Hello, sathi khan, bhal na? Moi bishi bhal ase. Aji ekta notun video loi na ahi ase, sundur chokra logote. Moi toh olop deri pra moi jun namilian thakise. Matlab, bishi din pra moi jun toh sathi ase, close friend ekta ase. Hoile bi tai Zangkham manu ase. Hoile bi Zangkham toh bishi nathake, tai Tizit te thake. Toh tai ena ministry line te, ena church line te active thaka manu ase. Toh looks pra dikhi thakibo apni khan. Moi toh aro moi jun T-shirt eku hoile bi moi toh iman tak toh eku kotha nai. Bhai, moi bi church manu toh ase de. Etu welcome kura la, etu introduction first etu koi di ase apni khan ke. Etu focus, etu main, etu la video la reason ki ase koile toh, moi tai la ekta YouTube channel te problem karne moi ke invite kuri thakise. Aro moi jun log kuribo koi thakise. Aro bishi time pra moi jun log nokuri thakise. Aji tai la YouTube channel te ekta verification laga ekta kam thaka pra etu la solve kuribo laga ase. Hoile bi etu solve kura nai. Etia olop din piche te sabole ase, moi apply te dabai dina rakhi na ase. Aro Facebook bi sai na ase moi tai la. To etu video toh moi la sathi ke bi promote kuri nishina, moi la sathi te bi tai gana khan aro alag alag tai interesting cheez khan na activities alag alag tai bi update kuri thake. Etu karne tai ke bi sai kena apni enjoy kuribo nimite moi tai la channel loi na ahi ase. Moi la title te mention kuri di ase, tate khali ekta pabi. Na chai na apni khan bi tai ke subscribe kuri na hodai moi la bi kotha tai ke bishi ase, jokes bishi olai de. Etu karne tai ena koi di ase tai la channel khan toh. Aro moi etia mention kuri dibo koina. Aro secondly ki ase koile toh Facebook. Sob manu karne moi etu koi ase. Moi bishi pare, bishi jane ena toh nohoi. Hoile bi moi nijor laga experience moi share kore. Toh Facebook khan te apni khan etu enia laga Facebook te kiba etu payout laga setup thake. Etu payout account setup la toh Facebook te the most important thing ase. Ekdam important thing ekta. Etu dangor kam ekta ase kobo. Etu toh mane asani nohoi. Matlab etu toh, etu nabanaise koile toh Facebook toh ekdum useless ase. Aro banaile bi etu bhal pra apni etu success kura nai, etu bhal pra tahan ke etu apni la information toh set up kurina submit kura nai koile toh Facebook te kam kura toh kam nohobo ase. Aro ekta spelling hoile bi ekta tahan pra dia option khan thake, etu khan choose kurina galti olop bi kurise koile toh apni ke Facebook toh determinate hoi jai. Aro etu toh olop time karne bhal hoile bi etu problems toh ahi thake, solve kuri napare. Toh sobse dangor problem toh ki ase koile toh Facebook te etu laga problem ase, payout setup laga. Toh apni khan YouTube te sai na manu pra hika laga YouTube te sai na screen te play kurina etu khan bi nokuribi. Etu pra bi apni ke Facebook te satisfy nohoi. Moi toh Facebook te sai na nohoile bi YouTube khan te sai na manu ke copy kurina banabole nohoi. Moi nijor laga experience, moi kina kuri na etu la apni khan ke exact etu kuri de. Bishi manu pra request kore, bishi manu pra time mangi hoile bi sob ke toh time dibo napare. Hoile para tak toh moi try kore ki bhal pra problem toh solve kuri dibo nimite. Apni khan pra para tak moi ke call kurina moi ke etu hudibo pare. Apni bi mehnat, apni nijor laga kam, apni laga mehnat iman tak apni struggle kurina aha laga etu toh barbad nohobole karne apni moi ke bhal pra contact kurina, Lambu Naga ke call kurina bhal pra apni etu set up kuribo paribo. Aro etu set up kura time te US tax information bi yate submit kura thakibo, etu set up kuribo paribo. Aro payout account te sob thaki lobo paribo apni, account number, nohoile bi SWIFT code, IFSC code, etu khan thakibo. Etu pura toh hoise koile toh address pa hoina sob etu submit kuri dibo lagibo. Ena hoina signature khan di kena apni bhal pra etu submit kurise koile hi apni la Facebook account te apni la bank account toh set up hoi jabo. To apni pra kiman mehnat kuri ase, etu la 1 toka, 2 toka tate ahibole shuru hobo. Etu karne apni toh bhal pra set up kuribo mon ase koile toh, moi la number toh hoise koile toh, moi la contact number ase, WhatsApp bi etu pra same number pra cholai ase. Apni tate jai na description te jai na apni toh type etu likhi kena moi ke contact kuribo paribo. Ena hoina apni etu hudibo paribo. To kila problem hoise koile bi moi advance, moi etu first te moi etu sai kena apni khan ke problem toh para tak solve kuribo moi try kuribo. Etu karne apni nijor laga mehnat, apni nijor laga struggle toh biya nakuribo karne, enei natapabo aro enei manu ke enei pathai na kiba nakuribo karne bhal pra jana manu thakise koile pathabi, moi ke koile nohoi, hoile bi apni parise koile toh moi ke bi contact kurina hudibo pare koina apni khan ke etu koi di ase. Aro Facebook te etu sathi ke bi koa ase, kun manu pra Facebook use kuri ase, Facebook te apni bishi bhag toh reels banabi, reels khan toh 15 minutes, nai, 15 second opor te hobo lage, 1 minute under hobo lage, 1 minute 20 second under hobo lage, sobse lamba ase koina. To 1 minute 25 nohoile 30 second hoile to Facebook te to accept nohoa hoi jai bishi manu ke. Etu karne 1 minute bishi ase koile 1 minute banabo, aro 45, 40 second bi lamba ase. Ani 15 to 20 second etu toh reels karne bishi bhal ase, aro etu upload kuribo lage. Aro etu meaningfully hobo lage, etu hobo lage, ena nai. Apni Facebook te toh active hoise koile he Facebook team pra apni ke verify kuribo paribo. Aro apni active, kiman active thake, eneka he Facebook pra bi apni ke eneka ekta Facebook te kam kura manu ase koina apni ke identify kuribo paribo. Etu kineka koile toh apni ek din te komti ase tinta video toh upload kuri dibi. Duita tinta toh ani upload kuribi. Apni etu content napai koina gap nakuribi. Apni ene morning te eku kam nathaka na, etu khan ke bi hello, hi koina ene upload kuri dibi. Etu toh reels karne upload kuribi. To ena hoise koile toh apni ke Facebook pra active ase koina apni ke content monetization jaldi dibo, aro apni la mehnat toh hoi jabo. Aro comment khan, manu la comment khan biya khan te apni biya reply nakuribo lage, number one. Aro apni caption khan toh bhal para likhi dibo lage. Any emoji ekta dibo, upload kuribo, nohoile bi without caption upload kurise koile toh Facebook para etu ke objection thake. Etu karne apni ki la video dhali ase, etu la apni etu bhal para caption toh likhibo paribo, ena ase. Aro ajikali toh bishi down hoi jai ase, etu ki ase koile toh 15 minutes, like 15 second niche la toh na 10 second ena komti khan toh, komti bishi short, ekdam short videos khan toh eman accept nokore Facebook te bi. Etu karne olop lamba, matlab 15 second to 20 nohoile bi 1 minute na, eneka banai na upload kuribo paribo koina etu koi di ase. Aro rules toh kina ase koile toh Facebook te, YouTube, Facebook ekta nohoi, YouTube te bi kunba hoile bi janibo karne koi ase. Etu rules khan toh hoise koile toh apni jokhom sokhom pa laga, apni laga khao, apni laga blood khan, eni khun khan, example, etu khan apni openly upload kurise koile toh channel toh determinate kuri dibole ase. Copyright strike ahibole bishi chance ase, high chance ase. Etu karne etu bi hoshiyar kuribo karne koi ase. Aro sex line laga koise koile toh private parts khan, bacha khan la ase koile bi private parts khan toh ketia bi etu toh accept nohoi. Etu karne private parts etu khan toh media te ekdam allow nai. Apni alag alag kiyo kuri ase koile bi apni toh blur kuri kena, blur kuri dina, editing te blur kuri dina upload kuribo paribo, jokhom sokhom pa la hoise koile bi. Aro accident hoina mura, nohoile bi manu mura jaga te sob manu kandi ase na. Eni example, etu khan la bi apni openly upload kurise koile, etu bi illegal ase Facebook aro YouTube karne. Aro number 4 te ki ase koile toh music, manu la background music khushi khushi loina apni etu sound bishi khuli na background music apni 20, 30 second opor te lamba use kurise koile toh apni ke toh copyright claim toh ahibo. Copyright claim ahise koile toh apni ke, apni la asol content nohoa hoi jabo eneka. Aro YouTube la koise koile toh, moi mix kuri ase, YouTube la koise koile toh apni manu la channel te upload kuri dia laga download kurina aro dhali ase koile toh reuse content ahibo, aro manu la background music khan khushi khushi loise koile toh copyright claim ahibo. Ena hoise koile channel te risk hoi jai koina apni khan ke moi etu la na, etu moi short explanation khan di ase. Moi koa nishina description te jai na moi la contact ase, tate YouTube nohoile bi Facebook laga apni khan ki problem ase etu hudibo koile toh moi la hudibo pare koina. Bishi time najai de, 1 mahina nohoile bi 2-3 weeks ena piche te moi etu video toh private kuri dibo. Matlab moi la phone number toh bishi kiba daily dikhabole naparibo na. Etu karne apni khan ena kuribi koina etu koi di ase. Toh eman ta video khatam kuri dibo. Sati ke moi poila para moi jun mili thake, tai bi YouTube channel khula piche bishi din hoise, hoile bi bhal para promote kuri dia manu bi napai, etu karne tai bi down hoina ase. Etu para moi la side para maiki khan ke moi promote kuram te bishi subscribe kure, hoile mota manu kile nathake ami. Ha. This time to pabole nai. Etu this time to pabole karne full hope kuri ase. Hope kuri ase. Tai maiki notun notun loina ahibo koise video te. Etu karne moi message kuri di ase, tate crack tabo bi jai kena, tai bi etu video upload kuri ase de, etu karne jai kena apni khan para new subscriber khan lambo laga koina maiki khan la account te aha nishina, tai ke bi ahi dibi de koina. Kiman jon mota khan ke bi support kure, etu moi dikhibole paribo koina etu koi di ase. Eman ta video khatam kuri dibo, apni khan support kuri sala mona support kuri thakibi, apni la morom, apni la support, apni la positive comment para moi thaki ase, etu karne apni khan narukhi na support kuribi, share kuribi, koa nishina apni la Facebook aro YouTube la kiba problem ase koile toh moi ke call kurina sida contact kuribo pare. Ena koi di ase, apni kiba kobole mon ase? Oh, first of all, thank you so much, Lambu Naga. Moi jun toh purana sathi ekta thakise. To bishi din log napai na thakise. To aji log paise. To first day. First bi last na. To ena toh aji last hobo nohoi de, hoile bi last time bhai tai logor te kiba koi thakise. To nijor nijor la busy te thakise. To aji moi jun mon te log paise. To ena log pa bhal homoi thaka time te koina aji ekta moi la monetize na? Etu kuribo karne tai ke mati na jaise na. To Facebook pe kiba koi dise tai. To kunba age te koa nisna, tai bishi bhal para experience pai na ase, tai laga nijor hard work para na. Monetize kuribo laga hoile bi, aro payout, Facebook laga payout kuribo laga hoile bi na. Etu khan toh, jodi apni khan nijor laga problem thakise koile toh, tai ke age te koa nisna, description te tai laga number pabo, etu khan te contact kuri na, ekjon ekjon te na, madad kuribo lage na. Aro tai para bi aman manu khan generation khan te kile jawan chokra chokri khan te kile madad na kuribo na. Etu karne tai thaka bi aman karne ekta bhal. Aro olop din ja pichete tai la bi etu toh ekta ki koisile, private kene hoi jabo na. Private aro. Hoi, ena kuri dibo koise. Etu karne etu la age te kiman jon sai na ase aji moi jun la video te. Tai logote phat contact kuri na jani lobi, free offer aru joldi loi lobi. Aru sob manu khan nokoi de, Lambu Naga duijun toh kokoi pai nisna ase koina. Aji bi shirt tu boga boga lagai na ase moi jun toh. To biya napai na, age te tai ki koise, tai la subscriber khan kiman ase, morom ba madad kuri dibi. Aro ekjon jun toh madad kurise koile age te jabo na. Etu karne eko moi ki pare etu content ani dibo. Etu karne ekdam etu koina private koina alag separate koina ekta content toh anibo naparibo moi bi. Etu karne moi ki pai, moi la ki ase etu koina moi la para tak moi enaka update kuri dibo na. Etu karne hodai madad kuri na thakibi, support kuri na thakibi de koina. Thank you so much. Aro kobole ase de. Moi toh iman te khatam kuribo. Thank you so much for watching and God bless you. Bye bye. Bye bye.